Epa Ajebo. I miẹn ya kpọnmwẹ emwa ni vote mẹ vbe evba. Wa ya fẹfẹfẹ ni vote mẹ wẹ o, emọ mi jọrọ i mose sẹ. Osanobua, dukpo ne ima ya wan, iwinna vote wa ye na. Ivbi uwa ya make 20 million, 30,000 euro vbe Facebook, wa miẹn mwẹ vote. Iwinna vote a ye na, iwinna vote ma mu mwẹ o. Epa Ajebo, wẹ sẹ kakabọ. But e program ni, ọ ye ne ọ ghi ku ibiẹka. Epa Ajebo. Osanobua. Wa ma ya gualọ efu iwinna. Ah? Iwinna kpọkua, iwinna na rre ebe vbe train station ọrọre. Iwinna ne na push avbe ediọn mwa khian vbe street ọrọre. Iwinna do, wa wẹ iwinna vote, wa do ado vbe ẹki social media. Social media. Those things, it's like a children play, abi? It's not maturity. I don't need it. Ẹki ọ na mose sẹ, ẹki ọ na tan sẹ, ẹki ẹko ọghọ ne ọ na kpọlọ sẹ, erriọ akọn ne ọ na bigọ, erriọ ọ na lu ewivọn ne ọ ma sẹ. I don't need it. I don't need it. As a Christian, we don't need that kind of things. I am not a presenter. Epa Ajebo, I a presenter. I am not a presenter. Okay? I a presenter. I ladian do a na erhunmwu ne okpia, do a na erhunmwu ne okhuo, gie ima ya gba koko a na erhunmwu kuku gbe. Vbe uwẹ na mwẹ okhuo vbe owa, uwẹ mọ ghi wa do vote ọmwa ne ọ i mose sẹ. Wẹ rhie ọvbokhan uwẹ ladian pa. Ọna nene emwi na kha vbọ, ikpia Ẹdo eso, wa gui o. Okpia mu ọvbokhan ye position nọkhua. Wa miẹn wẹ, mẹ mose sẹ ọvbokhan uwẹ a epa. Ọvbokhan uwẹ ni ne uwẹ mu ye owa ni, mẹ mose sẹ ọre. That woman na fine woman na, wa i mu ọvbokhan uwa gbe otọ. Wẹ te wa gualọ view. Wẹ kan, wẹ kan, da yeye job, ọ na mose sẹ, dọmọ ne ọ i mwẹ followers sẹ, wẹ mwẹ followers epa. Egbe wa vbe gu mwẹ te mwẹ. Iran wa send mwẹ post. Na wa mu post ni, wa mu fua, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ẹ o, I don big pass that level. Iye mwẹ, after 20 something years vbe ẹvbo ebo, eba da wẹ, Ijọrọ mose sẹ, mose ya ya. I wa mwẹ ya fi limousine, I wa mwẹ ya rre mansion. Wa do a tẹ mwẹ vote. Vbe uwa rhie mẹ na vbe nene vote. La o, epa mẹ la nẹ vbe position ni. I am not living a fake life. I'm a quality, I'm original. Ubẹghe I live a simple life. I fian yan egbe. Mẹ ya kpetan wẹ ne I ke a rre ẹvbo ebo, orhuọn ọkpa ladian wẹ I rre Ijore wọ nọ, I rre Ijore do rhie evbare vbe owẹ, I rre Ijore do miẹn ukpọn. I don't live that kind of life. I live a simple life, Dumebi life, I live. U gha re big man, big man khin vbe owa wẹ, u feed mwẹ, mẹ vbe feed uwẹ. Agbọn ya fẹfẹfẹ big man ma ya khin, ovbi ogue rrọọ. Asua wẹ uwẹ tian fian evbare ne egbe uẹ. Vbọsẹ ne uwa na ru program ne ma vbe ẹvbo vbọsiẹ. Epa Ajebo, program wẹ ne ya mu fua. Ya mu fua, ọ ma de quality. Ọ ye nọ ghẹ program central. Wẹ ya wi. Ọ ye vbe nọ ghẹ program central. Program central ni khin na. U fine pa. Your wife no fine. Eke ne ọvbokhan uwẹ na ladian vbe ose, mẹ a ladian vbe evba. Wa na mu ọvbokhan uwa gbe otọ. Ah. Uwa rri tota, wa sirra wẹ wa mu okhuo vbe ladian wẹ okhuo na mose sẹ, okhuo na mwẹ iyọnmwa sẹ, ọvbokhan uwẹ mwẹ iyọnmwa. Abi mẹ ma miẹn ọghọ vbe ke page, mẹ vbe lele vbe page ọghẹ. Ọmwa nọkpa mu mwẹ ye ukpo. E position ni ye, Osanobua mu mwẹ ye, ọ si ẹre ima na dee. Ọmwa nọkpa mu mwẹ ye ukpo. Emwa ne ogha, I si iran kẹgbe, wa ogha, ukpẹ vbe obọ mwẹ, Osanobua mwẹ ọ khu wẹ yọn mwẹ egbe rre. Ọ mu uwa rrie position wẹ. Ah. Ọna khuẹn ẹki ma baba yi, ọ ta wẹ, the more beautiful face, wa ya zẹ nene boy, the more beautiful face without makeup. Una forget that side. The most nicest woman. De okhuo ne ọ i mu emwi agbọn ladian. Ọnii ọ khẹke ne uwa ta, de u mu ehọl. Ọghe na do a vote vbe live video, I ma miẹn 1 naira. Wa ma do tọ mẹ vbe uwẹ, wa ma mu diamond gu mwẹ, wa ma mu gold gu mwẹ. Wẹ wẹ dọmwa ne ọ wu emwi agbọn. A khian ta o, end of the year, all over the world, ma invite uwa, wa do mu ehọl. Ẹhẹn, ọ la mẹ họ. Ọ ye ne ọ ghi ku ema baba, ebọ mẹ ye duọ na after 20 something years vbe ẹvbo ebo, vbe wa vbe ya mu eje mu iyẹnyẹn nẹ. Vbe kie mwẹ live video, wẹ ma wẹ, there are certain things ne ọmwa, wa ya mu ivbi ọmwa gbe otọ. I ma need ẹre o, I ma need ẹre, Moses, I ma Moses ọvbokhan wẹ. Ma dẹ need ẹre, a i mu fake post ne ọmwa. Everybody fine. All the old women wey dey do live video, everybody fine. That dog ever see ọghẹ. Everybody fine now. Why una dey do like this? Which kind troublemaker una dey do? The most handsome. Wẹ Mose, wẹ wa rri tota, wa sira wẹ do mu okpia vbe rre winna Moses. What do you kill? Who kill ni khin na? Which kind local community life be that? Central life. Ẹ ma na, ọ ma de neat na. Ọ wa ya mu egbe uwa gbe otọ, ne ọ ma sẹ ne ọ gu uwa guan, iran do a gu uwa guan. Ne ọ ma sẹ ne ọ gu uwa rri evbare vbe ọkpọkpa, iran do a gu uwa rri evbare vbe ọkpọkpa. Ah, that word, the most beautiful woman. The most beautiful face. Your beautiful woman is there. If you talk of heart, Madam Vivian Ruwei. If you talk of nyash Ruwei, ẹ live a fake life. Wẹ wa wẹ na wa gua do a mu okhuo vbe do a yọ wa khara. That we friends inu gu gualọ. Ọ sẹ na vbe dare ni da la live video na miẹn uwa ya fo na. Dare a khian gbe iyẹn ye uwa, hun iran i gha ro ghi iyeke. There are certain things ne ọ ma khẹke ne uwa ru. Wẹ, eke ne ọvbokhan wẹ wa je, Madam Vivian wa je, wẹ imẹ i wa mẹ ọgba o nọ i Moses. After many children, wẹ, gi mẹ vbe biẹ nẹ ba. Erha ya gualọ view, de tu gualọ view, wẹ gha fi ẹkun. Wa gha gualọ view, wẹ wa ye boxers, uwa fo de fo mu ye uwẹ. Ọ cucumber, abi cucumber wa te, uwa mu cucumber mu ye uwẹ, uwa fi ẹghẹ kun, wa miẹn view wa kpọ. Small small girls of Facebook na. Iran wa kpọ, ọghe wa do a vote the most handsome. Wẹ Mose, wẹ ne imẹ vbe admire. So wẹ ne imẹ wa vbe fian na, wẹ epa na look sweet, epa na look keke. Wẹ ma wa si ne imẹ wa do a ta wẹ epa, ẹghẹ ọmwa ne Moses vbe kene uwẹ ye. Ah, ẹ ma na. Ọmọ ọkpa ne iran wa vbe ta na wẹ iye mi, ima na ne imẹ wa admire wẹ o. Ima na te khẹke ne imẹ ma rre. Ghe okpia vbe a wa do mu award wa na vbe gie owa ẹre. Jesus Christ. Ah. Ah, Osanobua lahọ. Ah. Ẹki a gu ikpia mu obọ, ọ si ene na. Move with men. Forget about women. Move with men. Men talk to men. Women talk to women. If you move with men, iran ja wẹ ya khian otọ ne ọ gbe vbe, u do a guan vbene ọ ghi khuo. Move with men. You are a clean man. Forget about that game you are doing. Ah. Wa do ya mu eghian. Wẹ ne agbọn mwẹ emwi respect, wa do a rhunmwuda eke ni sisan ye, wa do a fun egbe vbe eke ni sisan ye. Mẹ ni Ijore gha respect wẹ. A na tọ ọmwa ne ọ mwẹ followers sẹ ya mu okaro. Ẹ vbe ọ wu unu, mẹ wẹ mẹ fian yan egbe na hẹ, Osanobua bu yẹn, ọmwa na agbọn bu yẹn. Respect ne imẹ mwẹ ne uwẹ, ọ ye respect ne imẹ na owa mwẹ. Vbene imẹ i wa je na, ne I wa do ladian, ke na ru imẹ wa je. The most handsome man wa do ladian. Ah, ọdafẹn mwẹ ọ mu okaro. A vbe yan, a play game dan ni. Ah, agbọn ya gberra ukpa, wa ye gberra ebebe. How many years vbe live video? A ya wẹ nene emwi vbe uwa wa bẹghe emwi ta wẹ odẹ rre emwa, u ye ziẹn uyọ, odẹ rre emwa, u ye ziẹn uyọ.